Inimeste sorteerimisharjumused on erinevad. Mõned on kohusetundlikud, sorteerivad prügi, jälgivad oma ökoloogilist jalajälge. Teine see vastu aga viskab kõik sodi ühte või ei viitsi seda üldse prügikasti panna. Näiliselt kasvab prügi ehk ökoloogiline jalajälg su kõrval prügi sorteerides kümneid kordi aeglasemalt, kui siis, kui sa oled prügi sorteerimise osas hoolimatu. Parem ja loodussõbralikum on käia poes riides kottidega, mitte uhada kuhjaga kilekotte, mida sa nii enam uuesti ei kasuta. Niiviisi looduse vastu hoolimatult suhtudes tapad sa iga päev tohutult süütuid loomi ja linda. Lisaks kasvab su ökoloogiline jalajälg rohkem, kui sa seda iialgi sooviksid. See on kurb, aga siiski tõsi. Kui sa lõpuks sured, saab loodus su halbades kommetest aru. Korralikult ja looduse sõbralikult elades võtab loodus su kohe endaga ühte. Inimene, kes looduse sõbralik pole, on looduse poolt eiratud. Nagu vana rahvaski on öelnud, mullast oled sa võetud ja mullaks pead sa ka saama. Targem on prügi sorteerida ja kasutada loodussõbralike tooteid. Nii on meile kõigile ja loodusele tunduvalt parem.